Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam siek dan sukses selalu. Bertemu balik dalam channel Datuk Meruhum Sati. Kini yang bo akan sampaikan akan tayangkan cara menitah minta pulang atau murak selo. Barangkali ko dicubuan orang cuma di Nagari Matomudia, Kabupaten Agam. Kalau ada nanti katukuk ketambahan ataupun bisa dipeloi, aku boleh dipeloi pada boleh dipakambang pada. Dan sebelumnya mau minta maaf kepada aku nenek mama nang kadang bahasa betuah kalau ada dalam tayangan itu kurang susun sih kurang ri pinang, maaf diminta banyak-banyak. Selamat menyaksikan. Angku Sultan Ilyas sampaianku tambah di puhunan karibaan angku sakali gawa beribu kalima. Sungguh pun angku surang baduo joba tigo itulah. Nanta saru tasada di ambo. Nak sarapi juga nok nyolah sarato beliau nan hadir nan duduk belingka deteh rumah tanggo nangko katampe ambo menibukan sambah dengan salam. Kurang tasilang kata atau na orang sialahan, kurang pambilang jo pato sambah jo salam ambo pemuliakan. Maaf diminta banyak-banyak di hadapan ini dengan mama saratu orang karapatan ujung penitahan kepada aku Sultan Ilyas. Sampaianku, mangku Sultan Ilyas. Sampaianku, anak orang Sungai Balantia nak lalu katalang bataga singgah kabalai arang bapiriang. Daun dirun nalah cabiak, pinggan disusun nalah rara. Sirara bungo selampayo, kambang lah bungo tigo tangkai. Awan bagera idangan bacayo, muka si pangka nalah sampai. Apa tu nak menyampaikan, lah dibacakan doa jawal Fatihah. Limbak nan daripada itu memandang kami seorang datang duduk alamur sokapani, tagak lamur sokapani yang minta dilapih jati nan suci jumuko nan janiah menuju tampai masing-masing. Sekian bana pada angku. Angku Sultan Mudo, sambah menyembah angku jualah dan juang tinggi diambak gadang. Dia teh anginan barasa di bawah hujan nambah puhun di siku katon bapangka. Apa menjadi pangka katu angku tadi. Dek nan dimukasui alah sampai. Nan diama pun alah pacah. Nan diangan pun alah jadi. Pihak diangku sering datang. Angku Sultan Mudo menyampaikan. Dulu lamor sokapani, tagak lamor sokapani yang minta dilapih jati nan suci jempun dan janiah menuju tempat masing-masing. Kan baik tu bana ke tengah diangku. Sepanjang bana ke tengah diangku, didengarlah bayak bunyi, dipandanglah rancak rupo, jalanan pasanan batampuah, katonan bana nambah sabui. Tinan sekarang kini nangko kok kandak raso balaku, pinta pun raso kababari. Tapi samantang pun ba itu. Sabalun kandak kabalaku, sabalun pinta kadibari. Dek karena beliau le rapi juga no dua belingkar di rumah tangga nangko. Ambo sentak juga kato juga pakai. Ditariak kato juga bayo. Mangku Sultan Ilyas. Sepatah kato dari ambo rupanya diangku lai barantang panjang bakambang lebar. Mencari izin di nantuo, mencari mau pakai jalan barampia. Buah jabari bela nama samu pemberian beliau tentang itu. Lama siriah lega carano, lama kato bawa memakai, laka memakai angku antar jo bela nama samu, sarancaknya ku terpakai dan bawa sepet nanti. Diminta reda jemaah, kita perhentian sementara ku. Sudah tu, bayo, angku Sultan Ilyas deh. Boleh bayo sama Sumando atau minta sepet ke mama. Sudah tu baru kato ko dipulangkan. Angku Sultan Mudo. Lata lambe angku mananti, sarago ambo bayo jabat tido, mencari izin di nantuo, memakai nan barampia, buah jabari beliau nambah samo, pemberian beliau tentang itu, ambo je menyampaikan kepada angku. Artinya bana kini itu, kok kandak angku raso balaku, pinta pun raso dibari. Tapi sebelum kandak kabalaku, sebelum pinta kadibari, bahkan dak lo silang bapangka kerja pokok, tarabi dek badan diri ambo, tantangan jodah nang katanga. Kok kurang tatusun tarato kan indak basusunan bak Syria, indak bariri dan bak Pinang, baik 20 duduk nindak pada tampeknya. Ayo maaf diminta banyak-banyak gua. Mangku Sultan Ilyas. Sepanjang bana ke tengah diangku, didengarlah bayak bunyi, dipandanglah rancak rupo, jalanan pasanan bertampuah, katonan bana nambah sabui. Kok kandak raso balaku, pinta pun raso babari.
Tapi sabalun kandak kabalaku, sabalun pinta kadibari, bakandak lo silang bapangka karaja bapoko, nanado deteh rumah tanggonangku. Satantang juadah nang katangah, kurang tasusun tarato kan dak basusun nan bak siriah, indak bariri nan bak pinang, baitu puluh dudua, nan indak pada tampeknyo maaf diminta banyak-banyak. Kan itu jadi banadangku. Sabananya ku. Sepanjang bana katangah dangku didangalah bayak bunyi dipandang laracak rupo jalanan pasanan batampuah katonan banana basabui. Inan sakarang kini nangko dek bisiak lai samu kadangaran imbau pun samu kalampauan. Di beliau nambah samu ambo menyampaikan kepadaku insyaallah sebelum janjang ditingkik banduri tapi alah lebih dahulu maafkan. Angku sultan mudo mendengar rundiang dari angku sanang rasonyo dalam hati sajuak di dalam kiro-kiro kandak balaku pinta babari. Sebelum janjang ditingkik, sebelum bandua ditapi, alah lebih dulu dimaafkan. Dinan sekarang kini nangko setentang kandak angku tadi. Insya Allah kandak balaku pinta babari. Balapih angku jus atina suci jumko najaniah. Berdoaan salamai sampai ke tujuan. Kami nanti batinggan lo jotina suci muko najaniah kuah. Mangku Sultan Ilyas. Sepanjang bana katangah diangku didangalah bayak bunyi dipandang laracak rupo jalanan pasanan batampuah. Dek kandang Allah balaku, dek pinta Allah babari, balapih kami joti nan suci jumuko nan janiah. Menuju tempat masing-masing insyaAllah. Angku nan tinggal, batinggan pulau joti nan suci muko nan janiah. Sambil tagak murak selo ku.